nganela kuphuma khona phuzumisa kulo lo misizulu ngathi ngiyophuza phansi maye intaba ngakhakuya ngisadebe sibili intaba zentulu khawulana indebe nononseko yashoya qabalazi kuze mnyama umuntu ngisadebe omnyuphansi obukhanana endaba lo antshela ngathi indolo zami sebuyela sende embangeni la ngizongithola khona kunjalo baba asambe lapho wefoka sikhakhana wegoalkeeper nazo kuwe mfana kithi kunjalo sasha phela goalkeeper loviveli shimane ngoma sokarshaya phakathi yimi lo madeli ntombi ayidlela ushukela untombi yalomfana bathi idliwa yilomfana yiwo lo mzabalazo matshinya majongosi sengenelele namaqhikiza onke abashongazi ulinye bathi yami indoda yimi uvela behleka ihlahla sothando untombi engangikomanga mna inkomanga yaqonyela unina olundo ngahlihlikana la ngiphuma khona edumanele basamile isigodi kulo nyaka ngempela ngiphethe obiyela ababili ngempela bangibiyele ngiphethe uTV umfoka abiyela nontele zemnyama umfoka abiyela thatha ntele zemnyama lashoni la ha kuluma nazo kuyaluza ishempleni intombi akaqomo noma heme imfana emzela njengepisa seyigcebela ibhepasi kobhobho qeqeda zona imbuzi amadoda kuseyibosi yamanakanaka zokunakaza yabizwa ngithini hush awusuka nini madoda benza izinto zivaqayo hey wangicaba endaweni ebucayi yezwa-ke wangicaba endaweni ebucayi yangixaka manje mina ngangizofuna uhlanga lwemali uhlanga lamashankura wena ungiqosela ngereze endaweni elongo hey madoda iyaluma manje le hey pay wakhe mveka semhlale enkayini ungenzisa into ongeyiyo hush Nehluleka lapho uphusha amathalente nabe nezinyangeni nithi niyofuna ihlanga nifuna ukugcatshwa nithandwa abantu umntaka ophusha ithalente lakhe ningahambi nezinyangeni iyakulungisa inyanga yakugcaba kancane akuyokeminyaka lento enyenzayo sho mina ngisho kini hayi ufanini umthakathi ngangigula ngingaphilile kahle ngaye enyangeni ngiyocela usizo nokuthi ngelaphe nginciphele izitha zami izishaye ngempinda mshaye kanti ngiyazosa kunyanga mbumbulu ithini iBhayibheli yamaHubo 58:5 lingalaleli izwi lezinyanga ezilumba amalumbu ngokuhlakanipha yangigila inyanga yangicaba uhlanga lokuthakatha mina bengifuna umpinda mshaye nenhlanhla sengiphenduke umkhunkuli ngiyathakatha ngiyabulala ngiyadlisa angizenzi uhlanga olukimi nyanga yami wangenza sengiphenduke inyoka lihlazana umabona bulawe emzini yabantu ngiqoshwa ngezinja ngivika imkhonto kuthiwa kabulawe lomthakashana Levi 19:31 ningabheki izanusi ningafuni izinyanga nize ningcolise yizo nginguJehova ngithe ngisaphumule ngikhokha umoya saqhuma isililo ngaphesheya kuthiwa kushonela ntombi ebikade izolotsholwa izolo belethe nezibizo hawu kodwa inhliziyo yami eholwa ngumona wobulala kuze kube nini kuthange bekuyisililo somfana ekhala ngosisi wakhe obefunda ongoye othe eqeda ukufunda wadlisa wafa engakasebenzi nokusebenza nyanga yami ngisize ngikhiphe uhlanga nama ngisayithandi lento sebephelile abantu lithini iBhayibheli Samuel oqala 15:23 ngokuba ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka Hebrew 3:12 bhekani bazalwane funa kube khona kinina onenhliziyo embi engakholwayo ihlubuka kuThixo ophilayo ufanini umthakathi kukhala umakhelwane uthi sebephelile abomndeni siqhathwa umakoti kamfowethu ubulala kwasani emndenini izinkomo ezilobola odadewethu uzibulele zonke uthi wenza umsebenzi untshontsha ithambo athi kwizilwane zakhe nguye ozihlabele
siyesaba nokukhuluma ngoba uma simhleba kuza kufe omunye kulabo besihleba nabo. Siyamtshela izilwane zakhe, nyanga yami ngisize, angisayithandi lento, ngikhiphe uhlanga lokuthakatha, sebephelile abantu. Umzuvele imbongi yeBhayibheli, Imvunge Music Entertainment.